Sa masih tunggu ko kembali untuk temani sa lagi. Tetap percaya sa di sini selalu jaga ko pu cinta. Saat ko pigi, sa pu hati susah. Sendiri lagi, sio sungguh tra bisa. Jujur sayang, sa tra kuat. Walau Kaka, selamat sore, kaka. Beta permisi sadiki, kaka e. Kaka seng ganggu to? Seng ganggu kaka? Seng. Oh, siap. Is. Kaka ada sibuk kaka, kaka? Ya. Ada sibuk? Tidak. Seng sibuk kaka e? Ya. Apa, kaka? Beta bisa kenalan kaka ka? Boleh. Kaka sapa kaka? Eni. Kaka Eni? Ya. Oh, Kian kaka. Kaka Eni kaka e? Ya. Coba kaka bilang nama ulang kaka? Eni. Eni e? Oh. Beta pikir kata Mai kaka. Kaka, beta pikir kata kaka nama Mai bagitu. Mai. Maksudnya tu my love maksudnya. Senyumanmu sudah tak jelas di ingatanku. Bayanganmu memang tak hadir selalu. Kaka su dari tadi sini kaka ka? Ya, balom talalu lama jua. Su dari tadi? Oh, balom talalu lama e? Ya. Kaka deng sapa sini kaka? Ada deng tamang-tamang. Tamang-tamang e? Lalu tamang-tamang di mana kaka? Di sana ka? Iya, ada di sana. Oh, ya kaka sendiri sini? Iya. Oh, menyendiri saja? Oh, siap. Kelihatan jomblonya bagitu kaka? Aduh, astaga. Kaka nama Eni kaka e? Iya. Masih sekolah atau su kuliah kaka? Masih sekolah. Masih sekolah? Kelas berapa kaka? Kelas 1 SMA. Kelas 1 SMA? Baru kelas 1 SMA sa su cantik bagini. Apalagi kuliah lai. Aku tak lagi ingin rapuh, hanya karena jarak yang jauh. Rinduku, rindumu tak lagi beradu. Jangan salah. Sabar kaka, beta to, beta mo tanya kaka. Kaka tu pung mama manusia atau bidadari, bidadari kaka? Manusia to. Manusia? Seng, padahal beta heran kaka, kenapa kaka pung mama manusia, dia pung ana bidadari? Peluklah diriku sayang, ada rindu yang tak terbayang. Cintaku, cintamu mampu taklukkan waktu. Percaya kita bersama selamanya. Jang mara kaka e, beta bicara-bicara kaka. Siap, siap. Kaka skola di mana kaka? Di SMK 1. SMK 1? SMK 1 ya. Di Karpan di atas kaka e? Iya. Oh, siap, siap. Karpan ya. Kaka tinggal di mana sampe apa? Di Galala. Galala? Jauh e, kaka maeng jauh, Bu. Kaka kasar e. Oh, siap, siap. Berarti kaka tinggal di Galala, apa, sekolahnya di Karpan? Iya. Beta tinggal di Kudamati, kaka. Kaka seng tanya-tanya beta apa? Meskipun kaka seng tanya, kaka tetap beta tinggal Kudamati, kaka. Kaka seng ada rencana tinggal di Kudamati bagitu ka? Sama-sama ini. Beta bisa ajak ke Kudamati kaka ka? Par apa? Bagitupun kaka kalo su nikah deng beta nanti. Dengar terbanyak sa ucap, masih sa jaga dan tetap mengalah dan terus sa juang. Ko ambil semua mo buang, korbankan semua demi ko. Terima banyak risiko, ko menang banyak dari semua. Jika terlayak, kenapa sa jaga? Ko dengar sa. Lalu, kaka masih lama sini ka? Ya, ada tunggu tamang-tamang sa. Tunggu tamang-tamang sa. Siap, siap, siap. Kaka dong nongkrong di sini, kaka e. Nongkrong sa. Beta juga nongkrong kaka to. Tapi karna sendiri, kebetulan beta lia kaka dudu sendiri ni. Karna beta datang supaya sapa tau kaka welcome bagitu, tapi ternyata kaka welcome par beta. Kaka dangke, kaka e. Bagini kaka, beta ada kaka to? Kaka jang welcome, bagini sa kaka. Kaka buka kaka pung hati for welcome for beta lai. Berikan arti cinta, senyummu bagai harmoni. Terangi hari, suaramu lembut indah bak puisi. Hanya dirimu yang mampu ku tenangkan hati ini. Jangan pergi, tetap di sini, tetap bersamaku berdiri di samping. Kaka. Nah, ini kaka. Kaka tadi nama sapa kaka? Nama Eni. Kaka nama Eni. Kalo boleh tau kaka, kalo beta seng sopan, maaf kaka kalo beta seng sopan bagitu. Kaka pung mama nama sapa kaka? Barang harus ya? Sa maksudnya seng kas tau seng apa-apa kaka. Jangan lai, nanti kan. Oh, siap, siap. Oh, nanti, siap, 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 siap. Jangan. Sorry kaka, sorry, sorry. Tapi kalo macam beta panggil kaka mamang tu bisa seng? Sa takut untuk tong bertengkar, sa malu sampai orang dengar. Makna arti dari setia untuk bisa bersabar. Sa takut untuk tong bertengkar, sa harap bisa untuk ko dengar. Makna arti dari setia untuk bisa belajar. Coba kala beta, kaka. Coba kala beta sini. Aduh, sini. Coba kala beta, coba kala beta, coba kala beta. Coba kala beta. Ada yang aneh ka seng, kaka? Seng. Seng ada? Begini, kaka. Yang kini lebur ternodai. Ko ingat dia trus, ko lupa sayang stenga mati kas jalan lurus. Hubungan skarang su hancur tra terurus. Sa lemah, sa tra kuat tahan luka ini, sumpah sa su tobat. Sa sedih, sa tra. Sapa kaka? Beta. Kaka minum ini ka? Sapa ka e? Permisi kaka e. Menurut kaka ini manis ka seng? Enak ka seng? Enak. Ada manis-manisnya ka seng kaka? Iya, gitu. Ada e? Nah. Tapi menurut beta kaka to, kan sama to kaka to? Sama. Otomatis akang pung rasa juga sama to? Nah. Tapi kalo menurut beta ni, pas kaka minum tu akang pung manis seng ada lai kaka. Barang? Karna akang, orang yang minumnya tu lebih manis daripada akang barang. Ko bawa sa pung hati ini dan jang ko lepas, dan jaga rasa ini jangan ko buang. Dengan ko sayang, sa su tra bisa ganti sa pung rasa, tra usah hirau. Ayo, kaka tinggal di Galala? Galala e? Kaka naik apa ke sini? Naik angkot. Angkot e? Sampe beta tanya kaka. Pasti kalo naik angkot kan itu kan akang pung uang transpor ada, transportasi ada. Beta tanya kaka, kaka bayar dari Galala ke sini berapa kaka? 3.000. 3.000. Nah, kaka tau ka seng kaka? Beda Galala dengan kaka. Apa? Nah, ini kaka. Kalo ini to kaka to, jarak Galala ke sini kan bayar 3.000. Nah, tapi kalo kaka itu to kaka to, jauh dekat bikin rindu bagitu. Sa bisa bahagia karena ko bukan segalanya. Sa bisa bahagia, berharap untuk ko buang-buang tenaga. Sa slow na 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 na, tra galau na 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 na, sa tra apa-apa. Nah, kaka e, dari jam berapa sini kaka? Tadi dari jam 1. Nah, jam 1 sampe jam berapa ini? Jam 4. Kaka seng cape kaka ka? Seng cape? Ah, masa? Kalo macam itu sama deng kaka to, beta cape demi. Barang. Dudu lama bagitu e. Maksudnya beta tanya kaka, kaka seng cape ka? Seng. Seng cape jadi orang cantik kaka ka? Aduh. Tapi menyesal tiada guna kalau ko su deng dia. Sio percuma walau berat sa terima. Saat ko rasa, tapi ko tra pernah mengerti sa. Kalau boleh sa jujur, Iya. Kaka pikir-pikir to kaka to? Kaka setelah SMA to, kaka mo lanjut kuliah atau bagemana kaka? Tergantung. Tergantung e? Tapi ini kaka, beta saran par kaka to. Menurut beta to kaka to, kaka ini kalo macam abis kuliah to kaka to, abis kuliah, abis SMA, itu kaka jang lanjut kuliah dolo kaka. Barang? Jang lanjut kuliah lai. Barang? Barang beta su siap maso minta kaka barang. Aduh. Hanya satu sa bisa kasi, deng segala kurang ini, sa hanya bisa buat ko bahagia. Itu beta tanya kaka. Kaka pung cita-cita apa kaka? Pengen sih jadi dokter. Dokter e? Dokter. Kaka, beta bisa tau ka seng, kaka pung alasan apa sampe kaka bisa, apa, cita-cita jadi dokter itu? Alasan apa sampe kaka mo jadi dokter? Seng tau sih. Seng tau e? Tapi itu impian sa kaka e? Iya, impian. Dari kacil. Kaka seng tanya beta, beta cita-cita apa begitu ka? Barang apa? Kalo bagini to kaka to, beta pung cita-cita sebenarnya itu apa, jadi guru bagitu. Jadi guru. Tapi pas beta kenal kaka to, beta pung cita-cita tiba-tiba berubah. Apa? Beta cepat-cepat halalkan kaka sa. Tuhan, biarkan dia jadi yang terakhir. Biar cerita ini terus sa ukir. Karena dia adalah cinta dan harta yang terindah di sa. Oke, oke. Jang mara kaka, beta ganggu kaka waktu ini. Nah, kaka, beta bisa ini kaka, jadi dari tadi beta bicara-bicara kaka to, su kenal su kaka, akang deng kaka tu. Beta sebenarnya to, sementara ada rekam kaka, rekor. Beta sementara rekor kaka. Beta sementara buat gombalan begitu kaka. Bet kamera sana kaka. Astaga. Oke kaka, beta bisa izin share di beta YouTube kaka, kaka? Boleh. Nah, boleh. Jadi kaka to, beta pung konten kali ini, beta sebenarnya buat prank kaka. Beta sebenarnya kebiasaan buat prank kaka, tapi karena beta kan su lama seng gombal to kaka to, makanya beta beranikan diri untuk dan sempatkan waktu untuk apa, sesekali buat gombal bagitu ya. Nah. Syukuri, genggam sa pu jemari, goyang saya.